Sizocela umhlabelelo. Haleluya. Sizophakamisa umkhonzi kaThixo egameni likaYesu waseNazaretha. Haleluya. Sizophakamisa umkhonzi kaThixo who is called for this generation. Glory to Jesus. Hallelujah. UMrs. Mnyobe uzawuza ngaphambili for the ministry of the word of God in the name of Jesus. Mkhosi angena uhlatshele wena uhlatshele wena Namkhosi angena Namkhosi uhlatshele wena Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Siyabulisa siqinike ngegama likaYesu. Hallelujah. Siyabulisa ekomani ngegama likaYesu. Jesus. Hallelujah, Komani. Hallelujah. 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 Amen. Sibulisa ngegama likaYesu. Hallelujah. Sibulisa ngegama likaMandla. Sibulisa ngegama laIsaya. Sibulisa ngegama elavusa uLazaro ekufeni. Jesus. Siyabulisa endlini ngegama likaYesu. Siyabulisa shop ngegama likaYesu. Siyabulisa nalapha ngegama likaYesu. We greet you all. Thank you, Jesus. Thank you, thank you, thank you. Ngcwele. Siyabulisa kubathandekayo kotata. Siyababulisa omama. Siyababulisa obhuti, osisi, abantwana abancinci ngegama lenkosi Yesu. Hallelujah. Sitheni izandla zethu. Jesus, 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 Jesus. Jesus, Jesus. Nakhona lisavulekile isango Jesu isango lakhona Isango. Isango Khona. Lisavulekile isango kuJesu isango Jesu. Haleluya. Ndingumakoti osindisiweyo, umakoti owancedwayo inkosi. Oh yes. Ndendele apha ko-Ari kwatata uMnyobe, ndingumntwana kaThixo. Jesus. Ndiyazalwa ngapha eMqanduli, ndisindisiwe, izono zam zixolele. Hallelujah. Andisindiswanga ke ngoku sendendile, kodwa ndacholwa nguYesu ndiyintombazana. Jesus. Malibongwe igama lenkosi. Amen. Haleluya. Hallelujah. Ndidibene nokutshata ndisindisiwe. Oh yes. Haleluya. Amen. Ndacholwa nguYesu ndiyintombazanana encinci esikolweni, ndiyiteenager. Haleluya. Ndingena esikolweni high school kwa-grade 8, yafika into yasezulwini yayibamba impilo yam. Jesus. Haleluya. Haleluya. Sawucela ke bathandekayo sincwadi sifunde kwincwadi kaSamuel. nayo. Ngegama likaYesu, ndicela sihlale ufundele verse 1, verse 1. Jesus. Wathi uDavide, "Kusekho mfuthe na kwindlu kaSawule ukuze ndiyenzele inceba ngenxa kaYonathani?" Yes, Lord. Ke indlu kaSawule ibinomkhonzi ogama linguTsibha. Bambizela kuDavide. Wathi ukumkani kuye, "UnguTsibha na?" Wathi yena, "Ndingumkhonzi wakho." Thank you, Jesus. Wathi ukumkani, "Akusekho namnye na umntu wendlu kaSawule ndimenzele inceba kaThixo?" Wathi kuTsibha kukumkani, "Kusekho unyana kaYonathani Nyana kaYesu. ofe inyawo." Jesus. Wathi ukumkani kuye, "Uphi na?" Wathi uTsibha kukumkani, "Nankuya endlwini kaMakiri unyana kaAmiyeli Amen. eLodebhare." Ninamandla. Ninamandla. Nibukhali ngaphezu kwenkemba zonke ezinhlangothi mbili. Lilizwi lakho elithi kowethu selifundiwe, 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 selifundiwe. Haleluya, haleluya. Thetha ngalo. Thetha ngalo. Thetha ngalo. Haleluya. Hlangula, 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 hlangula. Egameni likaYesu. Haleluya. Oh, yes. Haleluya. Apha, bathandekayo, kafutshane nje, seku-late. Isihloko apha sithi uDavide ubonakalisa inceba kuMofibhoshethi. Haleluya. Uyabuza uDavide uba ingaba kusekho mpunde na okanye ingaba usekhona umntu endlini kaSawule ukuze lo mntu ndimenzele inceba ngenxa kaJonathan. Haleluya. Haleluya. Ake sitheni izandla zethu ebukhoneni beNkosi. Jesus, Jesus, Egameni likaJesu. Ithi iBhayibhile waphendula uTsibha wathi usekhona, kodwa nangona ekhona nje, usekhona umntu endlini kaSawule, kodwa lo mntu nangona esekhona nje akasahlali khona. Praise the Lord. Uhlalela Dubhare. Ithi iBhayibhile xa ichaza iLedobhare, indawo eyayinobunzima. ILedobhare, indawo yayihlala abantu ababengenathemba. Abantu ababehlala eLodobhare babesebelahliwe. Abantu ababehlala eLodobhare, they were homeless. Yes, Lord. Kodwa inceba kaThixo, Hallelujah. grace of God. Hallelujah. Ithi iBhayibhile uDavide wathi makabizwe. Jesus. Ngoba inceba kaThixo yayiphezu kwakhe uMofibhoshethi. Babekhona abantu abebehlala eLodobhare noMofibhoshethi. But inceba this time around was upon uMofibhoshethi. Jesus. Malibongwe igama leNkosi. Yamfikela kuMofibhoshethi inceba kaThixo. Ithi iBhayibhile wayeseqhwalela okanye iinyawo zakhe zazingasasebenzi. Malibongwe igama leNkosi. But the grace of God. Ayajonga uMofibhoshethi unjani, uMofibhoshethi uhlala phi. But inceba, inceba kaThixo. The grace of Jesus. Ndithe iLedobhare indawo eyayihlala abantu ababengenathemba. Abantu ababehlala eLedobhare babengasenawo kakuhle amakhaya. Babengenazo kakuhle. Mabengenabazali. Mabengenabazali. Mabengenabokanina. Mabengenabomalume. Akekho nabantwana bebani Jesus. But the grace of God. The grace of God. The grace. Oh, yes, Lord. The grace of God was upon Mephibosheth. Ithi iBhayibhile uThixo wapha yomlanda. Wamlanda wamsisa phambi kokumlayo. Ndithe uMephibosheth wayengenamilenze kakuhle. Ukuba bathandekayo singake sicinge esi simo bebehlala kuso inoba kwakungekho namanzi kahlofasi, kodwa bizwa ikumkani, bizwa ikumkani. Andiyivi indawo ethi uMefiboshethi waqala wahamba uyovasa watshintsha impahla, kodwa wayesiwe njalo to the king. Jesu wasiwe njalo to the king. Haleluya! Wasiwa phambi kwakumkani. Ithi iBhayibhile wafika wahlaliswa etafileni, wahlaliswa namanene ngenxa yenceba kaThixo. The grace, the grace of God, the grace of God. Namhlanje bathandekayo sizomemezana apha siqini ukuba isekhona inceba kaThixo, isekhona grace of God. Hallelujah! Siyamemezana siyosekomani nalisango, Jesus, nalisango. Inceba kaThixo iyafuna, ayikhathali inceba noma uselofemeli kahle noma kule ndawo sewubizwe ngamakhaya. Ubiziwe ngamakhaya nasefemelini noma sekukhona into wena kukho nto uyisayo, ufike uthi nantsi into, nantsi yam imali makongezwe. Jesus, the grace of God, the grace of God. Namhlanje ingaba unegama, ubizwa ngoba ulinxila, kodwa nantsi inceba, nantsi inceba, nantsi inceba. UJesu wabafela bonke. These are the last days. Uyasongwa umhlaba, umhlaba uyasongwa. Jesus, nangu umlamleli, nansi mediator phakathi koThixo nomntu, nangu Yesu, nangu Yesu, nangu Yesu, nangu Yesu. Sisisi Yesu, Jesus wabethelelwa, haleluya, ukuze sonke singabhubhi, sibe nobomi. Ubomi, Yesuswa, Yesu, Jesus, ubomi uyasuswa ngoJesu. Haleluya! Bantu baseKomani, ithi iBhayibhile uMefiboshethi wathi ziqhamo zikayise uJonathan, wahlaliswa phantsi namanene, wahlala etafileni, kwathiwa ndizakwenzela izicaka, ndize wabuyisa amasimi kayihlo. Haleluya! Uyenzela inceba. Ithi iBhayibhile wayehlala etafileni, njengoba ehlala etafileni nje kuvele ngapha umzimba ukugcwalela kwakhe kubonakala kwetafile. Nanku Yesu. Uyawafihla amahlazo. Nangu Yesu. Nangu Yesu. Akufika uYesu. Ufika isuse. Entombazana uthambise ngomzimba. Yesu. Afika wahlambona umhlatheni. Yawahlamba amahlazo. Igazi likaYesu linamandla. Liyazihlamba izono. Igazi likaYesu liyazihlamba izono. UYesu uyasixolela izono. Sisisela Yesu kwindawo yasesithixweni. Haleluya! Sisisela Yesu. Sisisela Yesu. Yesu kwixesha. Liyasongwa izinto ezenzekayo. Kwenzeka izinto ezithethiwe. Yes. Kwenzeka izinto ezibhaliweyo eBhayibhileni. Ameni. Ngasenza inceba. Haleluya. Usiphakamise sakwisandla. Uthi uIsaya kwakufa kukakumkani uZiya wayibona iNkosi. Ungatsho nawamalanga. Uthi ngokuya kunawophene. Ayibona iNkosi. Haleluya. Ayibona iNkosi. Awusathali inceba. Asiqini. Ngoba usendlini. Jesus. Ngoba usakwazi ukuphakama. Bathi ungawenza umthandazo. Uthi Yesu. Haleluya. Ngenzela inceba. Ngoba yabathandekayo ngapha kwengcwaba akusekho usindiso. UYesu uyasitshintsha isimilo somntu. UYesu uyamtshintsha umntu. Manje ngicela uze ngaphambili. UYesu uyamtshintsha umntu. UYesu uyasitshintsha isimilo somntu. Sisisa uYesu ekhomeni. Haleluya. Sizoshumayela uYesu. Naye uYesu ebethanya nomqondiso. Sathane inceba. Nansi ikhona. Iyathwala yasusa isono. Sahlabathi. Otophalayo, bhekani nathi mfana kaThixo, ethwala isusa isono sehlabathi. Yona inqaba eyavela emaphakadeni, ezohlonela isono. Ifikile namhlanje, ingenile esiginqini, ifikile namhlanje, izokhangela wena. Ithi iBhayibhile abafunda khona, le ndoda yayisendaweni ethi iBhayibhile was a place of rejection. Yayindawo apho abantu bonke abarejectiweyo abalahlelwa khona, ababhekwa, abakhathalelwanga. Kodwa xa ifika inceba, yayivula kwisityebi, xa ifika ityeli, xa ifika inyoka kaThixo, yadlula ebantwini abangcono, yahamba yayiwadubhane. Mamela namhlanje, kuloba kukuyo, yona inceba kaThixo, yona inceba kaThixo, yona inceba kaThixo. Mhlawumbi warejectwa ngabantu, mhlawumbi walahlwa ngabantu, ubazamile abantu, bakuphoqa abantu, bakushiya. Wazamile amagqirha, ahluleka ukwenzela inceba. Wazizama izityebi, zehluleka ukwenzela inceba. Kodwa namhlanje sizomemezela, yona imfana kaThixo izongena apho abantu behluleka ukungena khona. Sizomemezela, yona imfana kaThixoyo engenayo apho amagqirha nemithi yabantu eyahluleka ukungena khona. Sizomemezela. Lomntu, eyabantu iyakhetha, iyalibheka iphezulu lomntu, kodwa ekaThixo yona idlula amahlazweni akho, idlula amanyaleni akho, idlula phezu kwesono, iyakhulula impilo yakho. Yona inceba kaThixo, yona inceba kaThixoyo ifikile namhlanje. Sothandaza, siphakamisa izandla, ingabadluli nawe le nceba. Selifikile. Nasi isandla sikaNdikhoyo sizokukhupha, nasi isandla sivuza igazi, sizokukhupha ehlazweni, sizokukhupha kumthandethwa ebengakulalisa ebusuku ungalali, ungonwabanga, ubongathi wonwabile ebantwini, kodwa uyazi kahle ebusuku wonwabanga. Nasi isandla, nasi isandla, nasi isandla. Phakamisa isandla sakho. Nkosi, ndiyayidinga le nceba. Nkosi, ndiyayidinga le nceba. Kudala ndizama, amandla wam aphelile, kodwa lapho kuphela khona wakho amandla, iyavela inceba. Apho kuphela wakho ubulumko, iyavela inceba yakhe. Yafika nakokwenu inceba namhlanje. Phakamisa isandla sakho. Thixo wethu namandla, naba Nkosi badinga inceba yakho. Naba Nkosi babotshiwe nguSathane, amakhalandela babophile, kodwa inceba yakho sibona bakhulula. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Phakamisa isandla sakho. Phakamisa isandla sakho. Phakamisa isandla sakho. Inkosi yakubona. Nkosi ikujongile. Nkosi ibheke kuwe. Izinto esikade sikubambile namhlanje ziyaqhawuka. Izinto ekade zikubomi bakho namhlanje ziyatsha. Nanti inceba kaThixo engathintelwayo. Nanti inceba kaThixo engafanelwayo. Siphakamisa isandla sethu. Sizothandaza. Sizothandaza. Phakamisa isandla sethu. Sokwenzela amazwi emveni kwakho. Sokwenzela amazwi emveni kwakho. Usiphakamise isandla sakho. Uthi, Nkosi Yesu, namhlanje ngidinga inceba yakho. Namhlanje Yesu, inceba yakho siyivile ukuba iyasindisa, iyakhulula, iyaxolela nesono. Namhlanje Yesu, ithi iBhayibhile, abenzelwe nguyinceba banobomi obungunaphakade. Namhlanje Yesu, ndiyakwamkela ube yinkosi nomsindisi wempilo yami. Xolela izono zakho, xolela amatyala akho, xolela amahlazo akho. Namhlanje Yesu, ndiyakuvuma, ndiyayamkela insindiso yakho. Namhlanje Yesu, mandihlanjwe ngegazi lakho. Namhlanje Yesu, uSathane namadimoni nemimoya yonke ndiyadivosa egameni likaYesu. Ndiyasidalwa esitsha, ndiyamkela usindiso oluvela kuwe. Oh, Jesus. Namhlanje nisindisiwe. Namhlanje ndisindisiwe. Namhlanje nisidalwa esitsha. Namhlanje ndisidalwa esitsha. Namhlanje ningumntwana kaThixo. Namhlanje ndingumntwana kaThixo. Namhlanje namkela amandla Namhlanje namkela amandla andikhupha kwiindlela zobubi. andikhupha kwiindlela zobubi. Namhlanje Namhlanje I'm a new creation. I'm a new creation. Amen. Amen. Umusa ongaka omangalisayo, umusa ongaka omangalisayo. Bengingubani na, bengingubani mina, mina. Sicela wena uphakamise isandla uze ngaphambili. Sizobheka izandla khawuleza. Wena ukwenza lo mthandazo khawuleza. Uze ngaphambili. Sizobheka izandla. Jesus. In the name In the name of Jesus. In the name I am a victory. I have the Victory. Yes, in the name of Jesus. In the name In of the name of Jesus. Jesus. In the name I of am a victory. I have the victory. Yes, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Jesus. In the name I am a victory. I have the victory. Yes, in the name of Jesus. In the name In the name of Jesus. In the name I am a victory. I have the victory. Yes, in the name of Jesus. In the name In the name of Jesus. In the name I am a victory. I am a victory. Yes, in the name of Jesus. In the name In the name of Jesus. In the name I am a victory. Yes, in the name of Jesus. In the name In the name of Jesus. In the name I am a victory. I am a victory. Yes, in the name of Jesus. In the name In the name of Jesus. In the name I am a victory. Thank you. Yeah. Haleluya. Kumnandi ukuba lapha. It's nice to be here. Hayi, sokungabi mnandi basemoyeni kaThixo. Haleluya. Siyambulela kakhulu uThixo ke bangcwele. Kakhulu namhlanje. Sifuna nje ukuba umemezela ukuba ngomso ngo-9 phaa ezantsi kwaseBeer Hall. Siyakhonza, inkonzo iyaqala ngo-9.